Madame, Messieurs, bonsoir. Bienvenue à ce flash d'information de ce vendredi. Pour commencer, le chef de l'État, le capitaine Ibrahim Traoré, a reçu ce matin même près de 700 afro-descendants principalement originaires des États-Unis, d'Europe et des Caraïbes. Cette rencontre a servi de cadre aux afro-descendants pour renouveler officiellement leur soutien et leur engagement en faveur de la lutte de libération et de souveraineté menée par le chef de l'État burkinabé, le capitaine Ibrahim Traoré. Et cette fois-ci, le chef d'état-major général des armées, le général de brigade Moussa Diallo, a présidé la cérémonie trimestrielle de montée des couleurs nationales ce vendredi 7 novembre 2025, rassemblant les forces vives nationales et la brigade des volontaires pour la défense de la patrie, BVDP, à la place d'armes VDP La Yoro. Après avoir dressé le bilan des opérations passées, le CMGA a exhorté ses troupes à renforcer leur sens du devoir, leur engagement et leur discipline, tout en cultivant constamment des valeurs d'exemplarité et d'excellence pour atteindre les résultats recherchés. Il a conclu en félicitant chaleureusement les récipiendaires décorés lors du 65e anniversaire des Forces armées nationales, dont trois VDP, voyant dans cette distinction un puissant appel au dévouement et au sacrifice pour la nation burkinabé. Et cette fois-ci, pour terminer, le ministère de la Sécurité du Burkina Faso, dans un communiqué en date d'aujourd'hui même, a éclairé que suite à la rencontre avec les acteurs des stations-service, saluant ainsi leur engagement dans la lutte contre le financement du terrorisme, le ministère a également souligné la persistance du ravitaillement des terroristes en carburant. Par conséquent, il est désormais obligatoire pour tous les marketeurs et gérants de stations-service d'installer des dispositifs de vidéosurveillance équipés d'un enregistrement de données de 2 mois minimum, et ce au plus tard le 1er janvier 2026. Le ministère appelle enfin l'ensemble des professionnels et à la population à la plus grande vigilance et à utiliser les numéros verts 16 17 10 10 pour dénoncer tout cas suspect afin de protéger le Burkina Faso. Madame, Messieurs, c'est tout pour l'information dans sa version française. L'information vous revient dans un instant en langue nationale mooré. Saban TV yetba d pʋʋsame d kiba wakat la woto tɩ leb n paam taaba saban antenne dãmbã zut pipi d wilgda yãmb tɩ tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré yibeoog n daara b rek ninsabla zamana kam sẽn yi États-Unis, Europe la Caraïbe wa Burkina Faso kaane yaa sɛk naoorã yiib n soab la wotone me la rũndã wã yaa nin-bõmb wa me nan wa wilg capitaine Ibrahim Traoré bala tɩ b bee nin-kãngã sẽn sã ne tẽngã na poorẽ ãn kẽer ne nid pãng ninga b sẽn maoode Afrika na tõog n paama soog n menga hakɩka b wilgame tɩ capitaine Ibrahim Traoré sẽn dɩk na kẽnd ning zuga na kẽndra yɩ tɩ yaa kẽnkẽ la tẽngã na kẽnga pelse tɩ sã yaa ne bãmba ninsabla zamana kamba bãmb miime tɩ capitaine Ibrahim Traoré n da b nin-ninga yaa ninsabla zamana na paam fãagre yaa tõnd na tõog n paam d soog n menga n tõog n zẽkd zugu taab sʋka yaa rẽ n so tɩ pẽg tẽngã naaba la wilgd sẽn wa n tɩ yaa wakat ning fãa kɛpɩ tẽngã naaba b tõeme n tig sã n yaa ne bãmb sõngr zugu n kẽng t'a wa ne b tʋʋma del yaa woto tɩ tẽngã naab me pẽge n wilg tɩ b sũuru yaa n noor neba wakat kãng tɩ d wilgda yãmb tɩ Burkina Faso soda taoor soaba ra tɩ chef d'état major général des armées wã, général de brigade Moussa Diallo, d yibeoog n daara b yalsã sã n yaa ne zĩig ninga b sẽn maan naande n na n wao sã ne la yɩ zĩigẽ wã yaa beene la b yals wotone bãmb ne sodaasã la VDP rãmbã gilli n na n duus Burkina Faso tao-kaoora dɩl b wilgame tɩ bãmb sẽn yals sã n yaa ne place la yɩ wã da tɩ tɩ zĩig ninga b sẽn yãk n wao VDP ning sẽn maan kaalem tɩ boonda la yɩ wã yaa wakat bãmb sẽn kell n na n tũ tɩ n pẽg sã n ne VDP rãmbã sodaasã fãa gilli la yaa me tɩ b zẽka koeesme n kell n wilg sã n ne tʋʋm ninga sẽn bɛ zabiã wã pʋgẽ wakat kãngã pʋgẽ wã rẽ sẽme tɩ b kell n kot sã n ne Burkina Faso sodaasã la VDP rãmb tɩ b tõoge na n taa b yama yembr sũurã yembre n zab tɩ Burkina Faso tõoge n gãan bãane b wa n tɩ baasa b koeesã n wilgdẽ tɩ sã n yaa ne sodaasã yʋʋm 95 tigrã sẽn looga neb n paam sã n ne waoor kũud buud toor-toore b sʋka VDP rãmb bee beene tɩ bãmb zʋʋg ne kũud kãngã pʋgẽ a yaa bũmbu sẽn leb n yaa boor tɩ ned fãa tõog kẽesa meng n zab tɩ Burkina Faso sẽn wa n tɩ yɩla zamana gãan bãane la b kell n kot Burkina Faso nin-bʋɩɩdame tɩ d naag taaba yama yembr sũurã yembre n yals sodaasã poorẽ n sõnge tɩ d tõog bɛɛba wakat kãngã tɩ ministr ning sẽn geta yẽ koglgã yelle Mamoudou Sana bãmb me maana moon koɛɛba la moon koɛɛgã pʋgã wilgame tɩ b sũur reng yaa noogo neb ninsã fãa sẽn tʋmd b sã n ne station rãmbã pʋgẽ rẽ loogr pʋgã wilgame tɩ bãmb ket n getame tɩ tãnsõmb wẽnsã ket n paamda sã n ne kala-zĩ wã yaa rẽ n so tɩ b kot neb ninsã sẽn tar b station rãmbã fãa gilli tɩ ned fãa tõog n paam sã n yaa ne b boonda soab tɩ vidéo surveillance tɩ yaa nasaarã wã tʋm teogo tɩ yãmb tõe n ning wa station wã zĩigẽ t'a rɩkd wa bũmb ning fãa sẽn maan beene wã la b wilgame tɩ bãmb sẽn data yaa tɩ ned fãa tõoge t'a sẽn na n dɩk bũmb ning sẽn maanda station. pʋgẽ tɩ sã n maan wala filma bɩ modg n zã t'a ta kiuugã yiibu tɩ ya wala yãk n base la wilgame tɩ noorã sẽn dɩk wotone wã yaa janvier kiu pipi daare 2026 yʋʋmda la noorã na n tall pãng wotone tɩ mi tɩ la b tẽeda tɩ station rãmba taoor dãmb na n yaa wʋmdba nin-buiidã me na n yɩɩl wʋmdba tɩ tõog na taab zabe tɩ zãmba na gãan bãane. D pʋʋsa Savane TV getba fãa tɩ yaa kiba wa sẽn da be nug wakat kãngã tɩ tõe yãk n pʋɩ ne yãmb la woto d nan kõ taab zabre kiba bɛda taab wakat.